Ko do do, ling ling. Tuchan nge hi nupi te hon Chicken Village a koima chisah lou, posah lou. Ha? Ei po. Administration a chal chung chunin thu tampi asei tan. Chivai hom na hihen lang, thil ahung lhung ding hihen lang, achiu ding hihen lang, ipi jeh a sei chai tan, chu chu sei da tang katin. Ka seidoh nom pen chu, tunia hung kikhom nute ho jouse, Hill Tribal Council thakel in, tunia na mopoh nau hi thalhingset nahi uve ti ka phondoh nom e. Koima kicha hih uvin, pang uvin, hat uvin. Hilanga lampi a hung kham uvin, hilanga hung kham uvin, mopoh uvin. Apoimo dungjuiyin, lamkai toh kijamat utin. Lamkai thu la hih uvin kati nahipon, ahinla na mopoh nau chu hoitah in thalhingset in 100% na kipe uve ti hi avel a ka phondoh nom ahi. Ajeh chu, nangho hatna jal a hi tua i khopiu kihu ahi. Thengtheng a sei dinga chu, alam alam a lamkai, volunteer lang, nam sepai lang ipi jongle, akigong soh kei nai, ahinla, i condition u dungjui a chu, tua i nute chunga enforce na kibol nau hi, nangho hatna le nangho bol theina pat a chu i khopiu i huh u ahi, ti hi ka kiletsahna nute ho chunga ka phongdoh nom in ahi. Hijeh chun, hat uvin lang, hangjin uvin lang, pan hat la hin la uvin ti Hill Tribal Council mina temna le ngailutna sangpen kahin pon e, ka kipah e. Hichea hi nasatah a natong le nasatah a panla hi Moreh nute nei ve. Hia hi lolhingsel a ijakai hi ichei u ahi. Amasapen a, a point point hung sei leng. Khatna ahi, tulai tah a hi lamto a ikal u ahi. Ikal to lai tah u ahi. Moreh dinmun, Hangsun dinmun ahi, ivet a le. Nasatah a tua hi lamto ijot phat u ahi. Lamto a hi koiman nom kasa tave tilou ahi. Ihet diu chu, lamto a hi kilal ahi, kichol ahi. Ahivanga lamto hi ahung kichai phat le, to pai jal loupi, lamsu um kit ahi na. Hiche pa hi hi. Ha, gen a igen thei u. Pan ha la i la va le, nikho khat le asuh hung um kit ding ahi. Hiche hi kinep diu. Tuni lha a iseidoh nom u chu, inpi a kona. Ahia chu, ipi ipi jongle, nute ho hi adih dih a, nute kitia le, ahup suh in, nungah ho jong ahup ahitan. Nute hihen lang, nungah ho hijongle, tuchung igal uva hin, adih dih a, Tengnoupal District mun a hin ivet a le, igenthei lheh jeng uvin. Adih dih a hi, eiho mun chom district dang a hi ahile, pate ho, pasal, gollhang thahat tahtah in jong, thal le him a hi, mi toh kikapto ahi. Eiho, Tengnoupal District hi ivet a le vang hin, chuti lom lom a, khatvei lah a, pallin a thilsoh tilou a chu, aphat seh a hi, a boundary a, ipi ham kikaptona le thal ginna behseh hi aumpoi, Pathen in lungset uve. Amavang, eiho a hi, thal le him ajao lou vanga, ahah pen tah ahi, ina toh u hi. Gal hangsan tahtah jong, pan la dinga kigot u ahile, ahivanga chu hithei jep jep lou ti dinmun hi aum in ahile, atamjo hin democratic agitation, democratic tah a kiphinna pa hi pasal in kibol thei lou ahi. Hijeh hin nute, nute, nute ngan Tengnoupal a pat in ihung touvin, genthei tah in Tengnoupal itou u hi, tuni lha a hi kavet a ahile, Tengnoupal District a army camp a IRB ho gamtin a um a, itin lai u hi, Avel in lai a itho kit uvin ahile, langkhat a hin genthei ikisah tah diuvin, ginchat aumin, tahsan jong umin. Kagel lai le, kei hin, kah le hin kavou jong ana in, igel lai le, ahilou theilou dinmun la hin ngal. Ahivanga chu tua hi district a Tengnoupal langa hi, itoh itham jouseu hi nute rol ngan. Pona numei tan. Tu lang lang hin gel lai le. Ahivanga chu alona ji um kit lou hi. Nute, numei te hon natoh kit lou ahile. Pasal hi tun la hin kitou le. Laiya hi army hon hung jep doh diu chu. Akikhih dan pa na, thil dinmun pa hi. Aya hi, atata ya hi, ahilou theilou ahi phat le. Nute, nute hung kiti ji pa hi. Lungset tah a tuni lha hi, ahung kikhom. Nute ho jouse le numei, nungah ho, tiu tin. Ijat ham khat a hi, ilungthim uva hi, igel khel lou diu. Thil dinmun dungjuia hi lamkai in hitabang a hi tohgon anei ahi, tia hi ilah lou uva le. Iti dan a, Tengnoupal district a, ikibol jouse nute, nute ngan kihi tam, ti pa hi, igel set lou diu, ti pa hi, masa pen pen in, hilchetna le seichetna hin nei masang katin. Lon kan theina thu uva, amon tam khat hung uva, kinung le uva, thu duty pa di, kisim di chu. Lo i ha khua diu chu la. I kan thei le kan thei bom diu. Hahsat thu i thu bom, i nopsat, i nopsat bom diu chu la. Alhum le ne ding, akhat le sil hang chu thei lou pi. Hijeh a chu sum tun koima im lou di uva chu kon thot tan duty kisei phat le, phatah tan pan lau te. Duty i po lou di uva le, mi sei ja ja chu i liu ngam di uva le, i po hiu la kho poi. Tun chong neo in naosen kanei e, kei chi tang e ti le. Nangin jong naosen kanei kei ti tang te, i bon vai chi diu ta chu la. Na. Tunia ning ka kisol chu na lungnom mo mai che ma, achanu dalha ja kasol na nai bu e. Anao jong hapta ni bap lai he nao nei na. Kive lou he. Tua chu vial sagi talan jo a vial ge ni dinga ka ko a le. Sum a pi jo lou a le. Hung dinga ha hin na. Hi chu tu kikou he. Tai kichi ta ta kibol lou ji chu achi sa ho, achi chi pha le, achi lou ho dinga hi. Thu tamtah sei diu he. Keiho kachi chi ko mi kei vial he ja kachi ta ama chi poi, ama chi poi chi pha le te. Tai kibang ta na, talan pha si le chi ta achi lou sisi, tunia hung lou sisi hi. Li soi ta kila ding kila re sum. Din sa na vam. Khoi beng vo le. Duty whole night. Okay. Aume. Heta lo ka ro te ta. A lo ka to. Thin ne chong. Amin jao lou ma mo. Amin jao lou. Akou la jao lou mo.